phirogwi. Labu, Muthai, Modeng Hom, Jai Lama, Modeng Hom. Joto se tang bai le hap le. Rubber rok kaisa sapa se. Omorok bo hai. Ha o se silai tama ba. Oroni bo tang jak kha. Tei omo ba jibono se tei omo rubber ba, ba kamai se nai khap le. Tei yang bo joto tang paijak. Tei gari rok bo. Tei khai kha. Oro bo hai ni. Omo bo hai ni. Tei omo to tei. Omo bono borok no goto 7 tarik 10 mas bisingo no bono khai rwmani. Bo sudu omo kaisa ya. Kwbangma omo hai khe 10 khan omo hai khe, omo bai khe 10 khan sokjak sogwi rwmani. Ja baksa ba mai gwnang, baksa ba twk rok, gola rok gwnang, ri rok gwnang, sekra nini da rok gwnang khe omo hai khe sok sai rwmani. Omo bai khe 10 khan rubber bo tang kha tei gari bo 10 khan sok kha. Aboni gotona tarik hwnkha khe takni thangnai goto 7 tarik 10 mas bar hwnkhe Sukurbar kwlai, Sukurbar kwlaina. A duine no emne bobo bazar din ba borok rok huk rogo kwrwi. Bwrwi chwrai khoroksa kwnwi tongo gairing rogo. Hwnkhe chwla hwnkhe jotono bazaro rogo baksa thangjak, jani jar samung rogo thangjak, huk rogo phaiya udino. Khe udino prai borokno nugo, prai 60 theke 70 jon borok hinwi sajago, chwrai mangno hinwi. Hwnkhe sudu jobab kwrwi, borok bai no kunu uttor rwliya, suda labar hapkha hwnkhe no bagan nukha hwnkhe no tangwi, mare khe tangwi gari nukha gari song sai rogo hinwi sao. Hwnkhe gairingo tongnai rok bo aro baksa lenglainai no bo gari no wngkha di, nwng hai khe gairing bai baksa sok sai rwnai hinwi sajak phu. Oro sam sam bagan rok tanjakha? Aro bagan, aro bagan tanjakmani hwnkhe 14 poribar. 14 poribar tanjakha. 14 poribar. Baksa aro bagan bo emne public kaimani ya. Abo wngkhe TRPC department ni project se. Baksa oro RPS ni bo tongo, koyek jona. Soi jona. Soi jona. Hwnkhe totally aro o Bamundar bisingo 19 ta poribar tongmani o 14 poribar hwnkhe gairing bo sogwi rwjak kha tei labar bo tangwi rwjak kha. Hwnkhe abo hwnkhe hai khe tangjakmani chwng hwnkhe no chini sak baithang to mungsa khlainani upai nukliya. Ekmatro sorkari prosason kaisa tongo, borok bo inquiry khai phaijak, udino no nuk phaijak borok gairing khaima rok, hor se tongkho. Hwnkhe tanai rok no bo koyek jon nuk phaijak. Sabo tan? Abo o tannai rok hwnkhe, bumung to joto saibai miya chwrai kwbangma ba. Dakmura ni hwnkhe Jomna Jamatia, hwnkhe Nathi Jamatia, Hoiperai Jamatia hinwi kaisa tongo borokni. Hwnkhe teisa kotorni hwnkha hwnkhe joto bumung maya borok bo aro bo haino Ananto Doyal Jamatia hinwi kaisa tongo, Mini Jamatia hinwi kaisa tongo, hwnkhe kaisa Aphurai Jamatia bo tongo hinwi sao, hwnkhe Bipin Chandra, Bipin Sadon. Bipin Sadon, Gongga Charan tei khoroksa Hori Sadon. Borokno nugo ta, aswk borok aswk se sini, borokno sinio. Tei borok kwbangma borokno tei bumung siya, hwnkhe mwkhang rok le sini tongo. Hwnkhe para gana gana lai ba. Hwnkhe no ta tom nai, tom rok khlainai ta bo. Tabuk hwnkhe sudu prosason no naisingwi tongo. Prosason twma bo khlai chwng hwnkhe ni bichar sango. Omono twma ni bang homa hai ong hinwi chwng prosason no tabuk naisinglai tong ta. Hwnkhe next time o to bai jodi prosason subichar khlai hwnkhe next time o to twma wngnai chwng bo sai maya. Borok bai borok ba. Obo hai khe chwng bwkha kwbangma twma kaisa wnglai kha ta. O jaga ni mung tamo? O jaga ni mung hwnkha hwnkhe nini Hapeng kami. Kokborok bai hwnkhe. Hwnkhe sorkari registration khlaimani hwnkhe Rainabari hinwi omo khlai ta. Bo under o khobjak no? O bo under no khobjak. Bo under. Bo under o kila under nini omo Nitya Bazar omo ponchayat ta. South Bormora. Nini sinimung khe? Ani sinimung, ani omo hwnkhe Hajar Kumar Molsom. Bo gotona wngkha khe thangnai 7 tarik Sukurbar din ni chingno gotona wngo. Hwnkhe o hugo keuno okra borok sinai borok kwrwi, bwrwi chwrairok hugo mai ranairok kaisa tongo. Hwnkhe hai khe wngnai hinwi bo khe kha kaya. Age age rok bo walaima mungsa kwrwi. Hwnkhe juk juk no aro no nana theke bora rasi theke no aro huk khai chao. Hwnkhe tak bo takni sorkar theke patta manmani tongo. Hwnkhe ba sorkar sakha je aro nini patta o si rubber kaidi, huk khai tei no rubber bo kaidi hinwi ba rubber kaikha. Kaiwi tei borok bai kisa phano abo kwrwi, walaima kwrwi. Hothatsa borok 60-70 jona phaiwi si borok hai khe ma khaibo. Chwrai, bwrwi chwrai rokno rwkhlai laiwi gaireng 10 khan sokkha. Erpore rubber to tankha no, emne prai 7000 moto rubber tankha. Thungpari to lekha bai maya je amo jaga kaham kaham no thung nai nai tankha. Hwnkhe borok sakha je nirok bakhlaiya, nokni bakhlaiya hwnkhe nirok no togwi soknai hinwi sai kwlangpho. Tamoni bagwi tankha rubber? Abo tamoni bagwi tankha bo to keuno samaya. Walaima. Jaga le asol saboni? Jaga le ani hinwi no chwng kha kao. Hwnkhe patta tongo, hwnkhe aige bura buri rok raja theke no kagoj romani huk khaimani jaga tongo, abo kagoj tongo. Hai kheno ang patta khairak bo, hai khe patta ma khaiya. Nini rubber tankha? Rubber jotoni tankha. Nini rubber bwswk tong? Ani rubber hwnkhe 4500, ar 450. 450 tongmani? 450 kaimani lob kha tankha bo, mai bo tankha, hwnkhe mai bo gaireng o 15 mon moto wngnai, mairang rok, twk rok, je tongmani thung pari khamkha. Hwnkhe tabuk tamo nai norok? Ang to toma naisinai ba public borok ba mungsa nai abo ang to chukya borok. Sorkar ni theke no nai phaidi hinwi borok no kisa information rokha. Hwnkhe thana theke phaikha, borna phaikha, hai khe ma khainai, hai khe ma soknai hinwi tini no tarik borokni. Hwnkhe tini sano taksano phaiya kho. Hwnkhe nini sinimung? Ani sinimung khe Hajar Manik Molsom. Para hwnkhe Rainabari, Kokborok bai hwnkhe Hapeng Kami. Molsom bai khe Rejekho. Rejekho hinwi ma sao. Hwnkhe thana hwnkhe Kila, Nitya Bazar ta panchayat, South Bormora. Hambai. Hambai.